А ӧні эта да мӧдік юӧррез йылісь паськытжыка. Кудымкарлӧн администрацияын сеталісӧ карись уна челядя семьяэзлӧ муэз. Жеребьёвка вылӧ ветліс миян съёмочнӧй группа. Жеребьёвка вылӧ петкӧтӧмӧсь муэзлӧн 93 участок. Быдӧс нія расположеннӧйӧсь Филичи да Виль аэропорт микрорайоннэзын. Получитны му собственностьӧ сетіс уна челядя семьяэзлӧ федеральнӧй программа. У нас два массива. Один массив около станции второго подъема. Ну, естественно, этот массив уже немножко залесился, то есть там уже растут сосны. Второй массив — это в районе нового аэропорта. За новым аэропортом. Это массив хороший, он практически чистый, ну, поле. Карын олісь Вячеслав Столяров эз сулав очередьын и год. Талуння лун сы понда историческӧй. Ощущения хорошие, приятные, потому что поддержка многодетных семей — это очень хорошо со стороны государства. Мечта лоис реальностьӧн и Ирина Долгина семья понда. Инькаӧс оз смущайт и сія, мый мулӧн участок шедіс не кар шӧрын. Мы долго решались, конечно, на третьего, но все-таки решились. Вот почти сбылась мечта построить дом. Авиаторов или Ванесского, в принципе, без разницы, ну, как бы устраивает нас. Вот. Мы сами живем-то, как бы, мои мама с папой тоже живут, в сторону аэропорта ехать. Нас вполне устраивают эти места. Кудымкарлӧн администрация уна челядя семьяэзлӧ участоккез бӧрья куим годӧ сетіс ни 200-ся, 200-ся унажык. Асланыс расположение сьӧрті территорияэз олан понда кӧть и абу идеальнӧйӧсь, но керӧм удж бӧрсянь ны вылын позьӧ строитчыны и овны не умӧля. Эмӧсь ассяма проблемаэз и этна участоккез вылын. Как-то ЛОГом эти участки разделены на две территории. Я выходил сегодня, общался с этими многодетными семьями. Аудитория была достаточно большая. Вот. И я их убеждал в том, что это достаточно затратная часть для городского бюджета — строительство, устройство инфраструктуры на данной территории. И я их просил, что если они будут строить, то чтобы это было массово. На мой взгляд, далековато, далековато. Все же сложно там будет создать все вот эти условия, которые, ну, в принципе, жители города должны получать. Это, опять же, нагрузка на бюджет. Ну, федеральный закон, указ президента требует, мы обязаны исполнять. Уна челядя семьяэзлӧ муэз сеталӧм сьӧрті Кудымкар сулалӧ Пермскӧй край пасьта лидеррезӧн. Талун очередьын кольччисӧ 13 морт, но кыдз и Вячеслав Столяров да Ирина Долгина семьяэзлӧ, удача шыньӧвтас и нылӧ. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».